Hi, this is William Moring. Welcome and welcome back to the another video. So this video will be the first video for 2023. So in this video, I would like to call Wangserale to say about the history of Rani Gaidinliu. Be ge mpeu Tingwang mui gan ze kanabe chu kum da, zai pa kenabe ge anui gu hingde mui ze bambe gene nri pa kaibe pui benai, nri pa kaibe peu, haipui Rani Gaidinliu benai haipau ze tenang chu du kelum de lei. Zai i ne sa rabe zene Rani Gaidinliu rasam. Rehei ge, anui peu Tingwang, anui Zeliangrongme chu nsi ra hangge langkeu gai gai che lei. Raitube tew ze anui pau Ngeilung, zai pa kenabe tew ze anui pau Ngariamang, zaine pa kechumbe tew ze anui pau haipau ze Tunang, zaine pa medaibe ge pechu tâtew nga ra hangge Gaidinliu chu langkeu, 1915 ge langkeu gai kedai che lei chi, kerie ge kaiseruk mai ge lungkeu gai che lei, zai pa pesui tew hang dege, pa ze tingmuî zeu ne gadi che lei, gadi dege, pa tingmuî zeu ne gadi ramme na peu pa kai lu, Gaidinliu mei de, mei de, na ramme de, te lu peu pa kai lu, ga de di, dia peu pa kai lu ze, hingbang kui wang lau, che lei. Kui wang lau dege, kui wang dege. Hingbang kui wang lau, kui wang di, chi hingbang kui dege hecha dau. Chi hecha tew wang, hecha tew wang lau, chi hecha bam lei. Hecha tew wang lau, da ze tew wang. Ne kai lu. Chi penai ze kang, ye kai lu. Chine penai mpau pau ze lei. Dege, pa pechâng dege, apaume nung gau, ramme na nung gau, nai kuma nai mi kembia bi se lau. Kelak seu lei, baby, kelak sia. Nai kuma, nai mi pembia bi se lau, baby. Kelak sia, dege, chine pa ne rang rangbe tew wai ra de ze. Liame pie se lei. Pa ne rang rangbe tew dia kelai sang. Pa pechâng dege, mezam chi rai tew ra te. Zalua mai, rem, chai diang ge. Pesipeu, pekangme ramme, te, dege. Pesime ramme, rai, pesipeu pa hunglangpeu ne rai gai lu ze, i, rai gai lu ze pa, pesipeu, chipau, hungbang keu gene, rai ra keu gene kekeu, ze pe bungpui hetu ne rau bei ze put ti, ze, pa, pau gene. Kangme ramme hing ze pak ti, kangme ramme ne, keluage kechîngme ramme chu rang gai lu ze, kechîngme ramme ne, kechîngme ramme ne doctor chu ku gai lu ze, doctor ne teleu gai lu ze, chi keu kat chang dege, i di ze pesipeu nai penai ntha bamme gene, pesipeu nai penai ntha bamme gene, pesipeu i zei ne sang rei lei ze, zei gai gene, chi penai, pe paîni ge, pesipeu zei gai gene pau lui chai di chi lei, zai pechâng dege, pa kum 12 ame riâ hangchang gai dege, pe kangpui Ramtauliu nai. Rachi rai ra tat dege, Namgi le wang che lei, Namgi le wang dege, ni zani, pe kangpui Ramtauliu ne, ni a zani, ui ni, nang chak kai lu ze wang lei, pie di lau, ai, pie ya gadi, lu ze, lu pie dai, lu pa dai. Dia, pa dai dege chi, i du nang mai chu rachi rai hau lei ze, rai hau lei dege penai za, penai hing ne, a du nei ma chu rai bam, rai rai ze wang gu da ka dege, ngua wang, ngua wang, wang ze wang chang di gu da ka dege, nai mang i lau nui. Kainan wang di, penai ze penai hing ne, penai su, penai hia, penai chai ramme, nrei pie ze wang ai ze kau. Nrei pie ze wang, wang, wang ya. Gaidinliu chi pupui Namgi le ne, chu gu bengki du, mâ tat lei ze kau. Chi kedeirei gau de lei, kacheu che lei. Kane, Gaidinliu ne, kum changna, kum changna aina ating lei, ze rang ai ni che lei. Zaine, chize, chang dege, chi Gaidin, kai di niu nai. Jadunang penai nga bu wingki tat tat pa kechumbe ge, dena langbe ge, ipau Gaidinliu. Gaidinliu, pe kum ramme chung ga lu ze tat dege, Jadunang da pe ramme hega di dege, pa zosak kai di dege, ipau pa zosak kai dibe ne ri di lei kacheu lei. Dege, ’ngkam le mak lei kacheu lei, chipau gu, mâ de, ’ngkam le mak kai a. Hei, Gaidinliu nang napoine, nang, leu napoine ne nang, nang rekhung ki kau, nang rang ki kau, napoine ne nang mâ tew kakeleu lau, seu dege penai ga tingkang hang, tingkang hang dege, chipau herapui ne, I de lei, Jadunang gau, sau du lau, ze rang gai che lei. Acheu dege, penai tingmuî zeu dege, zei gai lu chu dai dege, zei lu chu dai dege, penai Jadunang kum ge, tesikum zin a lu dau dege, chipau kum ge de, anipui kum ge de, tesikum de ke lu dau se, chide, Jadunang de kia gai lu dege, I de lei, a kina gau, nang ne ’nsi de du lau, ze rang gai che lei. Zaine pa chai kedaibe tingkum 1993 zaine. I ne sa gai rabe zene, aigene kam gai gu da. Zaine I ne sa mau sesui gai nibe leine ge, mirapuipeu ne lun gai ra de lei.